barrait au quartier latin. Étudiant, faut-il qu'on vous le dise? C'est puéril de chercher l'attribut qui vous distingue et qui vous symbolise dans l'ornement de votre Saint-Cyput. Quoi, vraiment? C'est cela dont s'inquiète votre jeunesse et ses soins importants? Mettez-vous moins de béret sur la tête. Mettez-vous plus de science dedans. Ouais, le quartier latin vous voit exclure tous les chapeaux et former en congrès. Vous discutez vos formes de coiffure. Toc, bonnet, 20 sortes de bérets. Et leurs couleurs, l'arc-en-ciel vous les prête. Ce sont bérets rouges, bleus, noirs et blancs. Mettez-vous moins de bérets sur la tête. Mettez-vous plus de science dedans. Si l'appétit du costume vous gagne, poussez plus loin, puisqu'on en est en train. Avec la fille le boc d'Allemagne, singer en plein les colliers d'Outre-Rhin. Ce mannequin en galon, en casquette, sanglé, botté, la lourde pipe aux dents. Mettez-vous moins de béret sur la tête. Mettez-vous plus de science dedans. Dans Rabelais, voulez-vous vous instruire? Laissez sa toque et prenez son esprit. Imitez-le, ce grand maître du rire. Aimez, chantez, riez comme il a ri. Car nul besoin n'est de vivre en ascète pour se livrer au labeur fécondant. Mettez-vous moins de béret sur la tête. Mettez-vous plus de science dedans. Étudiants, vous, les fils d'une époque, criant partout la soif d'égalité, rémisez donc cette vieille défroque. Votre béret n'est qu'une antiquité. Dans ce Paris aujourd'hui qui s'apprête à célébrer tout l'œuvre de ce temps, mettez-vous moins de béret sur la tête. Mettez-vous plus de science dedans.